Le disparé a mi padre en la sien mientras dormía, y el eco del tiro reverberó como el último clavo en el ataúd de nuestra familia podrida. No fue un arrebato de locura, sino el cierre perfecto de un ciclo de traiciones que él mismo había iniciado con una risa cruel. Porque abandonarme en aquella estación de autobuses como si fuera un chiste de mal gusto no fue solo una broma, fue el detonante de mi infierno personal. Y yo, al fin, le devolví el favor con balas en lugar de lágrimas. Me llamo Javier Ruiz, y todo empezó en un Madrid asfixiante de verano. De esos que te pegan el asfalto a las suelas de los zapatos y te hacen sudar promesas que nunca cumples. Tenía 22 años. Fresco de la universidad con un título en economía que mi padre había pagado como quien tira migajas a un perro callejero. Él, don Antonio Ruiz, era el rey de los vinos en La Rioja. Un hombre de 55 con manos callosas de vendimias pasadas y un ego inflado como las botellas de su bodega estrella. Ruiz y herederos. Mi madre, Elena, era su sombra elegante, una mujer de Valencia que había sacrificado su juventud por un matrimonio que olía a ambición desde el primer brindis. Y yo. Yo era el hijo pródigo, el que se suponía que continuaría el legado, pero que en realidad solo servía para posar en las fotos familiares durante las ferias del vino. Aquella noche de julio, después de una cena en el ático de la Gran Vía donde mi padre me había humillado delante de inversores, Javier, hijo, tú entiendes de números, pero no de almas, el vino se vende con sangre, no con ecuaciones. Me arrastraron a un viaje sorpresa. Es para endurecerte, mi chico, dijo él con esa sonrisa que era más una mueca de tiburón. Subimos a su Audi irreluciente. Mi madre callada en el asiento del copiloto, fumando un cigarrillo mentolado que llenaba el coche de humo y silencio. Condujimos hacia las afueras, pasando por las luces parpadeantes de Barajas, hasta una estación de autobuses olvidada en Alcalá de Henares. Un agujero mugriento donde los inmigrantes esperaban sueños rotos y los borrachos vomitaban sus arrepentimientos. ¡Sorpresa!, gritó mi padre al parar en seco. Bajé del coche con mi maleta de fin de semana, confundido, riéndome nervioso porque siempre había sido el payaso de la familia. Papá, ¿qué coño es esto? Una escapada a Toledo. Él soltó una carcajada que retumbó en la noche, y mi madre se limitó a mirar por la ventana, como si el paisaje de contenedores oxidados fuera más interesante que su único hijo. Te dejamos aquí, Javier. Sobrevive una semana sin tarjetas de crédito, sin llamadas a casa. Veremos cómo te las arreglas. Es una broma, pero una que te hará hombre. Antes de que pudiera protestar, el Audi aceleró, dejando una nube de polvo y escape que me cegó. Me quedé allí, paralizado, con el teléfono en la mano y el saldo bloqueado por medidas educativas, según el mensaje de texto que llegó segundos después. El pánico fue como un puñetazo en el estómago. La estación era un caos de voces en árabe y rumano, de madres acunando bebés sucios y hombres con ojos hundidos ofreciendo cigarrillos a cambio de una historia. Intenté pedir ayuda, un guardia de seguridad me miró como si fuera un turista perdido en el infierno. Niño rico, vuelve a tu palacio. Caminé horas bajo el sol inclemente, el sudor pegándome la camisa a la espalda, hasta llegar a un albergue cutre en el centro de Alcalá, donde pagué con los últimos euros sueltos por una litera que olía a orina y desesperación. Esa noche, tumbado en la oscuridad, juré que no era una broma, era un abandono calculado. Mi padre siempre había dicho que yo era débil, que necesitaba un empujón. Pero esto era cruzarse una línea que ni siquiera sabía que existía. Al amanecer del segundo día, el hambre me mordía las entrañas como un perro rabioso. Rebusqué en la maleta un jersey, unos vaqueros y un reloj de oro que mi abuelo me había regalado. Lo empeñé en una casa de préstamos por 30 euros, suficiente para un bocadillo de calamares y un café aguado.
Llamé a mi mejor amigo, Marcos. Desde una cabina oxidada, el teléfono de mi padre había sido desconectado del todo. Javi, ¿dónde coño estás? Tus viejos dicen que estás en un retiro espiritual. Mentira. Otra puñalada. Marcos, el hijo del socio de mi padre en la bodega. Siempre había sido mi confidente, el que me cubría las espaldas en las fiestas salvajes de Malasaña. Pero ahora, su voz titubeante me olía a complicidad. ¿Estás con ellos en esto? ¿En qué mierda me han metido? Colgué y caminé sin rumbo, el sol castigando mi piel pálida como si Madrid entero se burlara de mí. Encontré trabajo temporal en un bar de tapas, fregando platos por propinas que apenas cubrían el metro de vuelta. Las noches eran peores, sueños donde mi padre reía mientras yo me ahogaba en un barril de vino agrio. Una semana se convirtió en 2, y las llamadas a casa no llegaban. Mi madre, al fin, respondió una vez: es por tu bien, cariño. Tu padre dice que estás creciendo. Crecimiento. Ja. Estaba pudriéndome vivo, aprendiendo que el mundo no perdona a los hijos de papás. Entonces llegó el primer golpe real. En el albergue, conocí a Lucía, una camarera del bar con ojos verdes como el Guadalquivir en primavera y una sonrisa que cortaba el hambre. Tenía 24, de Sevilla, huyendo de un novio que la había dejado con deudas y moretones. La vida es una puta lotería, Javi, me dijo mientras compartíamos un porro robado en el tejado. Nos besamos bajo las estrellas contaminadas, y por un momento, el abandono se sintió como libertad. Ella me prestó dinero para un billete de vuelta a Madrid, y juramos que nos veríamos pronto. No dejes que te rompan, guapo. Rompe tú primero. Regresé a casa en un autobús hediondo, con el orgullo hecho trizas y una rabia que bullía como mosto fermentando. La mansión en La Moraleja estaba igual, piscinas relucientes, viñedos importados en el jardín. Mi padre me recibió con un abrazo de oso y una botella de Rioja Reserva. Mira qué hombre has vuelto. Aprendiste la lección. Mi madre lloriqueó un poco, pero sus ojos decían alivio, no culpa. Cenamos como si nada, pero en mi mente, las piezas encajaban, esto no era una broma aislada. Mi padre había hecho lo mismo con mi tío años atrás, dejándolo en la calle para probar su valía antes de robarle la parte en la bodega. Y ahora, yo era el siguiente en la lista de herederos prescindibles. Aquella noche, solo en mi habitación, encontré el diario de mi madre escondido en el cajón. Páginas amarillentas, llenas de confesiones. Antonio me obliga a callar. Javier no es su hijo biológico, es de aquel verano en Valencia, con el viñatero de al lado. Si se entera, nos destruye a todos. El mundo se derrumbó. No era solo abandono, era un secreto que explicaba cada mirada fría, cada favoritismo hacia mi hermano imaginario. La traición no era solo mía, era la base de nuestra familia falsa. Decidí entonces, no confrontaría con palabras. La venganza sería un vino lento, amargo, que él bebería hasta la última gota. Empecé pequeño, sabotajes sutiles en la bodega, retrasando envíos, falsificando cuentas para que pareciera que los inversores huían. Marcos, al que confronté en un bar de Chueca, confesó entre lágrimas: tu padre me pagó para no ayudarte. Dijo que era por tu bien. Lo perdoné, pero le planté la semilla: ayúdame ahora, o serás el siguiente en caer. Él, con su culpa de niño rico, se convirtió en mi peón involuntario. Los meses pasaron como niebla en el Duero. Mi rabia creció, alimentada por noches en vela planeando. Lucía se mudó a Madrid por mí, alquilando un piso diminuto en Lavapiés donde hacíamos el amor con la ferocidad de los condenados. Ella era mi ancla, la que me recordaba que el odio no debía consumirme entero. Venganza sí, pero no te pierdas en ella, Javi.
Pero yo ya estaba perdido, excavando en el pasado de mi padre deudas ocultas, afaires que habían arruinado vidas. Un sobrino que se suicidó después de un empujón similar. El primer acto de mi plan fue perfecto, filtré documentos a la prensa, anónimamente, sobre fraudes en la bodega. Ruiz y herederos, sangre o veneno. El escándalo estalló como una vendimia temprana. Mi padre, rojo de ira, me confrontó en la oficina. Tú, pedazo de mierda. ¿Crees que no sé qué eres tú? Le sonreí, por primera vez con poder. Papá, solo estoy aprendiendo a vendimia como tú, pisando uvas hasta que sangren. Pero el verdadero clímax aún estaba por venir. Y con él, el twist que me rompería en 1000 pedazos. La vendimia de ese otoño fue un desastre calculado. Las vides en La Rioja, que mi padre tanto idolatraba, parecieron conspirar conmigo. Lluvias torrenciales arruinaron cosechas, y mis errores en los contratos hicieron que los compradores extranjeros cancelaran pedidos en masa. Don Antonio Ruiz, el intocable, vio su imperio tambalearse por primera vez. Las reuniones en la sala de catas se convirtieron en campos de batalla, él gritando órdenes a empleados aterrorizados. Yo fingiendo lealtad mientras deslizaba veneno en sus oídos. Hijo, necesitamos liquidez. Vende acciones. Hipoteca la casa. Yo asentía, pero en secreto transfería fondos a cuentas offshore, disfrazadas como inversiones en nuevos viñedos. Marcos, ahora mi sombra culpable, manejaba los detalles técnicos, su deuda moral lo ataba más que cualquier contrato. Mi madre, Elena, era el eslabón débil. La veía marchitarse como una pasa en el sol valenciano que tanto extrañaba. Una tarde, en la cocina de la mansión, un mausoleo de mármol y acero inoxidable, la arrinconé mientras preparaba paella con manos temblorosas. Mamá, ¿por qué no me dijiste la verdad? ¿Que no soy de él? Sus ojos, del color del mar en tormenta, se llenaron de lágrimas saladas. Javi, tu padre. Antonio. Lo sabe desde hace años. Lo supo cuando naciste, por la marca de nacimiento en tu hombro, idéntica a la de tu verdadero padre, Miguel el de las Olivas. Pero me juró amor si callaba. Y ahora, con este escándalo, teme que lo uses en su contra. Hice una pausa. El cuchillo para pelar gambas suspendido en el aire. ¿Usarlo, mamá? Ya lo estoy haciendo. Pero tú podrías unirte a mí. O caer con él. Ella eligió el silencio. Pero algo se rompió en mí esa noche. La venganza, que había empezado como un fuego purificador, ahora lamía mis propios bordes. Lucía lo notaba. Estás cambiando, amor. Tus ojos ya no ríen. Hacíamos el amor en su piso de lavapiés, entre postes de flamenco y velas derretidas. Pero incluso allí, mi mente trazaba mapas de destrucción. Planeé el siguiente golpe, una demanda anónima por fraude fiscal, respaldada por pruebas que yo mismo fabriqué con la ayuda de un jeque freelance de Barcelona, pagado con las migajas de mi herencia robada. La Guardia Civil allanó la bodega una mañana de niebla, esposando a mi padre delante de los viñedos que tanto amaba. Esto es obra tuya, bastardo, rugió él, su rostro contorsionado como una vid podrida. Yo me quedé en la puerta, impasible, murmurando, solo estoy equilibrando la balanza, papá. El juicio fue un circo mediático en los tribunales de Madrid. Periódicos como El País y ABC destriparon la vida de los Ruiz, el magnate del vino y su hijo rebelde. Traición o justicia familiar. Mi padre, con su abogado caro como un barril de Vega Sicilia, me señaló en el estrado como el traidor. Este chico no es mío. Lo probaremos con Aaron. Siempre supe que era un impostor. El salón estalló en murmullos, flashes cegadores como relámpagos. Mi madre, testigo clave, colapsó en lágrimas. No, Javier es sangre de mi sangre. Pero el daño estaba hecho.
La duda se plantó en mí como una espina. ¿Y si él tenía razón? ¿Y si mi venganza era solo el eco de un abandono que no me pertenecía? Lucía me sostuvo esa noche en el hospital donde visité a mi madre, ingresada por estrés. Javi, para. Esto no te devuelve la estación de autobuses. Te está convirtiendo en él. Lávese con desesperación, saboreando su sal. Pero mi mente ya corría hacia el plan final, envenenar el pozo. Contacté a un primo lejano en Valencia, hijo ilegítimo de Miguel, mi verdadero padre. Tío Raúl, necesito tu historia. Por justicia. Él, amargado por décadas de olivos secos, accedió cartas, fotos, pruebas de que Antonio había seducido a Elena para robar la receta de vinos de la familia olivarera. Con eso, armé el golpe maestro, una exposición en una galería de arte underground en Malasaña. Sangre y uvas, la verdadera historia de los Ruiz. Invité a inversores, prensa, y por supuesto, a mi padre bajo fianza. La noche de la inauguración fue eléctrica. El espacio olía a óleo y resentimiento, paredes cubiertas de lienzos abstractos que sangraban rojo como mosto. Mi padre entró flanqueado por guardaespaldas, su traje arrugado como su orgullo. ¡Qué patético, Javier! ¿Arte para vengarte? Eres más débil de lo que pensé. Sonreí, activando el proyector. Imágenes, mi maleta en la estación, testimonios de abandonados como yo, y el bombazo del acta de nacimiento falsificada. La confesión de Raúl grabada en video, Antonio Ruiz robó mi herencia. Y ahora, su hijo la reclama. El público jadeó, flechas eternos. Mi padre se abalanzó sobre mí. Puños cerrados, mientes, eres nada. Lo empujé. Y en la caída, su cabeza golpeó una escultura de metal retorcido. Sangre. Silencio. Luego, caos. La policía llegó minutos después. Él se levantó, aturdido, pero vivo. Yo, esposado por agresión. Susurré, esto es solo el principio. En la celda esa noche, el twist me golpeó como un mazazo. Un guardia me pasó una nota de Marcos. Javi, tu madre confesó todo. No fue tu padre quien planeó el abandono. Fue ella. Para probarte, para ver si eras digno de la verdad sobre tu padre real. Él solo siguió el juego por amor a ella. El mundo giró. Mi venganza, dirigida al monstruo equivocado, ahora apuntaba a la mujer que me había parido. La traición se multiplicaba, como raíces de vid invasoras. Salí bajo fianza gracias a Lucía, que vendió su coche para pagarla. Corrimos a su piso, donde planeamos el siguiente paso, confrontar a Elena. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, intervino. Mi padre, furioso, contrató detectives para desenterrar mi pasado. Descubrieron a Lucía no solo mi amante, sino la hija bastarda de un socio arruinado por él años atrás. Ella te usa, hijo. Es venganza disfrazada de amor. Dudé por primera vez. Era todo una telaraña mayor. Los días siguientes fueron un torbellino de paranoia. Mi madre salió del hospital, frágil como porcelana valenciana, y me llamó a casa. Javi, hablemos. Por favor. Fui, con un revólver en la chaqueta, el mismo que mi padre guardaba en su estudio, símbolo de su poder falso. Ella estaba en el salón, rodeada de fotos familiares falsas. Lo hice por miedo, hijo. Temía que supieras la verdad y nos odiaras más. Lágrimas. Abrazo. Pero en su bolsillo vi el sobre cheques a nombre de Marcos, pagos por silencio. La ira renació, pura, incandescente. ¿Cuánto más? Mamá, ¿cuántas estaciones de autobuses planeas? Ella palideció. No entiendes. Y entonces, el segundo twist, la puerta se abrió. No era mi padre. Era Raúl, mi tío, con una escopeta de caza.
La venganza no es tuya solo, sobrino. Tu abuelo murió por culpa de Antonio. Y Elena lo encubrió. El aire se espesó con promesas de sangre. La escopeta de Raúl era un relicto oxidado de las oliveras valencianas, pero en sus manos temblorosas por la artritis y el rencor acumulado, parecía el cetro de un rey destronado. Entró en el salón como un vendaval del Levante, el olor a tierra y aceite de oliva impregnando el aire perfumado de la mansión. Mi madre se encogió en el sofá, su paella a medio cocer olvidada en la cocina como un sueño fallido. Raúl, por Dios, no, suplicó ella, pero su voz era un hilo roto, sin fuerza para tejer mentiras más. Yo me quedé congelado, el revólver pesado en mi cintura como una promesa no cumplida. Tío, ¿qué coño haces aquí? Él me miró. Sus ojos, los mismos verdes que Lucía juraba eran míos, brillando con una mezcla de triunfo y locura. Vine por lo que es mío, Javier. Tu madre me llamó, pensando que yo la protegería. Pero la sangre tira, chico. La sangre de Miguel, no la de ese ladrón de uvas. Extendió un sobre amarillento. Cartas atadas con cordel, confesiones de mi abuelo, acusando a Antonio de sabotear su finca en los 80. De seducir a Elena para robar fórmulas de fermentación que convirtieron Ruiz y herederos en un imperio. Y tú, mi sobrino perdido, eres la llave. Con tu Ann, reclamo la mitad. El salón se convirtió en un tribunal improvisado. Mi madre sollozó, confesando entre hipos, el abandono en la estación no fue solo por endurecerme, fue para alejarme mientras ella y Antonio falsificaban documentos, transfiriendo activos a un fideicomiso secreto que excluía a cualquier impostor. Pensé que si sobrevivías solo, probarías que eras fuerte como Miguel. Pero fallaste, Javi. O eso creí. Fallé. La palabra me quemó como ácido en las venas. Toda mi venganza, mis sabotajes, mis noches de insomnio planeando ruina. Para descubrir que la arquitecta era ella, no él, Raúl levantó la escopeta, apuntando vagamente hacia la chimenea donde fotos nuestras ardían en un fuego simbólico que yo había encendido antes. Basta de palabras. Llama a Antonio. Ahora. Ella obedeció, dedos temblorosos en el teléfono. Mi padre llegó en menos de una hora, su Audi derrapando en la grava como en aquella noche de julio. Entró con porte de matador, pero sus ojos traicionaban el miedo, bolsas bajo ellos, arrugas como surcos en la tierra seca. ¿Qué es esto? ¿Una emboscada familiar? Javier, tú y este olivarero loco. La confrontación fue un vallete odios. Mi padre se rió al principio, esa risa gutural que odiaba. Pero se apagó cuando Raúl leyó las cartas en voz alta, voz ronca como grava valenciana. Robaste mi herencia, Antonio. Mataste a mi padre con deudas, y ahora vienes por la de mi sobrino. Mi padre palideció. Mirando a Elena, ¿lo sabías todo este tiempo? Y me dejaste creer que era solo un capricho. Ella asintió, destruida. Yo saqué el revólver entonces, el metal frío contra mi palma sudorosa. Siéntate, papá. Hora de la vendimia final. Nos sentamos en círculo, como en una terapia familiar retorcida. La escopeta de Raúl sobre las rodillas y mi arma apuntando al techo. Hablamos horas, él admitiendo faires que habían roto hogares, yo vomitando el dolor de la estación, el hambre, la soledad, el beso con Lucía que salvó mi alma, pero ahora la envenenaba con dudas. Me abandonaste como a un perro, y ahora ves, los perros muerden. Mi padre, por primera vez vulnerable, murmuró, era para salvarte de mí mismo. Sabía lo de Miguel, Javier. Lo supe siempre. Por eso te empujé para que no fueras como yo, un ladrón de sueños ajenos. El twist de esa confesión me desarmó. No era el villano puro, solo un hombre roto por su propia ambición,
protegiendo a un hijo que no era suyo con crueldad disfrazada de lección. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor. Raúl, impaciente, se levantó. Basta de drames. Firmen los papeles. La bodega es mitad mía. Pero mi madre, en un arrebato de furia materna, se lanzó sobre él, arañando su rostro. La escopeta disparó accidentalmente, la bala incrustándose en la pared, pero el estruendo fue suficiente para alertar a los vecinos. Sirenas lejanas aullaron como lobos en la noche madrileña. Huimos en el caos, mi padre arrastrando a Elena al coche, Raúl desapareciendo en las sombras del jardín, y yo, solo, con el revólver humeante en la mano. Corrí al lavapiés, al piso de Lucía, donde ella me esperaba con café y preocupación. Javi, ¿qué ha pasado? Tienes sangre en la camisa. No era mía. Era de un rasguño en la lucha, pero simbolizaba todo. Le conté, palabras torrenciales como el Tajo en crecida. Ella escuchó. Sus ojos verdes ahora sabía que eran herencia de Miguel, llenos de compasión. Amor, la venganza es un vino que se agria en la barriga. Deja que la ley haga lo suyo. Pero la ley era un chiste en España, donde los ricos compran jueces como botellas de Ribera del Duero. Mi padre usó su influencia, Raúl fue arrestado por allanamiento. Las cartas perdidas en un incendio conveniente. Yo, testigo clave. Recibí una oferta, silencio por una parte en la bodega. Por los viejos tiempos. Rechacé. Pero el daño estaba hecho. Marcos me llamó. Voz quebrada, Javi, tu padre me amenazó. Dice que si no testifico en su favor, mi familia pierde todo. Traición en cadena, como uvas pisadas en lagar. Decidí escalar, contacté a un periodista de El Mundo, un tipo cínico llamado Víctor que olía a tabaco y scoops. Le di todos diarios, grabaciones, el video de Raúl. Publica, Víctor. Haz que sangren. El artículo salió a portada, El Imperio Ruiz, abandonos, bastardos y vinos envenenados. El país se indignó, boicots a las bodegas, inversores huyendo como ratas de un barco hundido. Mi padre, acorralado, me citó en la misma estación de autobuses de Alcalá, un guiño cruel al origen. Llegué al atardecer, el sol tiñendo el asfalto de naranja vengativo. Él estaba allí. Solo, con una botella en la mano. Hablemos como hombres, hijo. Nos sentamos en un banco astillado, bebiendo Rioja de un trago que sabía a derrota. Te odio, papá. Por la estación, por las mentiras, por hacerme esto. Él asintió. Ojos vidriosos, yo te quiero, Javier. Por eso te abandoné, para que no heredaras mi veneno. El momento fue tierno. Casi redentor. Pero entonces, su teléfono vibró, un mensaje de Elena. Ha confesado todo a la policía. Raúl está libre. El twist me golpeó de nuevo. Mi madre, en un acto de H símbolo 1E1 y H símbolo 1E final, había delatado a todos, fraudes, el abandono como prueba de estrés falsificada para seguros. Incluso el afaire que engendró mi existencia. La policía irrumpió entonces, linternas cortando la penumbra. Mi padre fue esposado, murmurando, perdóname, chico. Yo corrí, corazón latiendo como tambores flamencos, hacia un futuro incierto. Lucía me esperó en la estación de Atocha, billetes en mano. Huyamos a Sevilla. Empieza de nuevo. Pero la venganza no termina con esposas, solo muta. Huir a Sevilla con Lucía fue como saltar de un lagar en llamas a un río de fuego lento. El ave nos llevó sur, pasando por campos de girasoles mustios que reflejaban mi alma chamuscada, y llegamos a la ciudad del Guadalquivir al mediodía, con el sol azotando como un látigo andaluz. Alquilamos un apartamento en Triana. Un cuchitril con azulejos agrietados y vistas a la ribera donde los flamencos cantaban penas ajenas.
Lucía, con su herencia sevillana, me presentó a su mundo, tascas donde el rebujito fluía como sangre. Primos que traficaban en secretos más que en tabaco. Aquí, Javi, la familia es sagrada, pero la traición se lava con duelos o olvido. Me dijo una noche, mientras bailábamos un zapateado improvisado en el patio. Pero el olvido era un lujo que no podía permitirme. Madrid ardía en los titulares, caída del Clenruiz, detenciones y escándalos. Mi padre en prisión preventiva. Elena bajo arresto domiciliario. Raúl testificando por inmunidad. Marcos, el traidor arrepentido. Me enviaba mensajes, lo siento, hermano. ¿Tu padre me obligó? ¿Dónde estás? Lo bloqueé, pero su culpa era un hilo que me ataba aún. La venganza, ahora descentralizada, se ramificaba. Contacté a víctimas pasadas de mi padre, un ex socio arruinado en Bilbao. Una amante abandonada en Bilbao con un hijo no reconocido. Formamos una red anónima, las uvas amargas, filtrando pruebas a fiscales implacables. Lucía lo sabía todo, o casi. Hacíamos el amor con urgencia, sus uñas clavándose en mi espalda como anclas en tormenta, pero sus ojos guardaban sombras. Una mañana, mientras desayunábamos churros en un bar de la Alameda, confesó Javi, mi padre. Fue uno de los que Antonio arruinó. Por eso me acerqué a ti en Alcalá. Al principio, era venganza. Pero ahora, te amo de verdad. Otro twist, como un giro en un tablao flamenco. ¿Amor o trampa? La besé, saboreando el azúcar y la duda. Entonces, únete a mí. Hagamos que pague por todos. Los meses en Sevilla fueron de planificación febril. Trabajé de repartidor en una bodega local. Ironía cruel, entregando vinos que me recordaban el imperio caído. Por las noches, hackeaba cuentas con la ayuda de un primo de Lucía, un gitano con dedos mágiles en teclados. Transferimos fondos de Ruiz y herederos a ONGs para víctimas de fraudes empresariales, dejando rastros que apuntaban a mi padre. La prensa lo llamó el fantasma de La Rioja, un justiciero invisible sangrando al magnate. Elena me llamó una vez, voz quebrada por el altavoz, hijo, para. Tu padre está enfermo en la cárcel. Cáncer. Lo supe ayer. Colgué, pero el veneno se filtró hasta donde llegaba mi odio. El clímax se gestó en la feria de abril. Sevilla bullía de volantes y lunares, pero para mí era un escenario perfecto para el acto final. Invité a mi padre el bajo fianza médica a un encuentro en la Real Maestranza, fingiendo reconciliación. Ven solo, papá. ¿Por la familia? Él llegó, demacrado, con un bastón y ojos hundidos como olivas prensadas. Nos sentamos en un reservado, el bullicio de la feria amortiguando nuestras palabras. Javier, he perdido todo. La bodega en quiebra, tu madre en depresión. Contento. Le serví un vaso de manzanilla, mi propia mezcla, no veneno, sino un somnífero sutil para grabar su confesión. Habló, horas, como un río desbordado, el abandono planeado con Elena para probarme, el conocimiento de mi paternidad real, los fraudes que construyeron su fortuna sobre tumbas anónimas. Te quería, hijo. A mi manera torcida. Grabé todo. Cámara oculta en mi reloj. Pero entonces, el twist mayor, Y. Lucía. No es quien crees. La envié yo, hace años, para vigilarte. Es mi sobrina lejana, infiltrada para que no te alejaras demasiado. El mundo se oscureció. Lucía, mi salvación, era parte del juego. El somnífero me traicionó a mí mismo. Mi mano tembló al sacar el revólver. Disparé al aire, pánico puro, y el eco atrajo a la policía de la feria. Mi padre, aturdido, sonrió débilmente, ahora lo sabes. La traición es hereditaria. Huí entre la multitud, volantes revoloteando como cuervos, hasta el Guadalquivir. Lucía me esperaba en el puente,
Lágrimas reales esta vez. Es verdad, Javi. Pero el amor no. Por favor, créeme. La empujé al agua. No para matarla, sino para ahogar la mentira. Ella nadó, gritando, te salvé la vida en Alcalá. Era real. La policía me atrapó esa noche. Esposas frías como el río. En la comisaría de Sevilla. Enfrenté el espejo, un hombre roto. Venganza convertida en autodestrucción. Mi padre murió en prisión días después. Cáncer galopante. Elena se suicidó. Nota, perdón por la estación. Raúl reclamó su parte. Pero la bodega era cenizas. En la celda. Solo con mis demonios. Entendí. La verdadera sorpresa no fue sobrevivir al abandono, fue darme cuenta de que yo era el bromista final, riéndome de mi propia ruina. La cárcel de Sevilla era un infierno burocrático. Celdas con barrotes que olían a salitre del Guadalquivir y a sueños evaporados. Me juzgaron por agresión, fraude y extorsión, cargos que mi red de uvas amargas había inflado como globos listos para estallar. El abogado de oficio, un tipo andaluz con acento arrastrado y resaca perpetua, me advirtió, Javi, con tu historia, podrías salir en 5 años. Pero esa rabia tuya te come vivo. Asentí, pero en mi mente, la venganza no había terminado, solo hibernaba, como vino en barrica esperando su momento. Lucía testificó en mi contra. Voz temblorosa en el estrado, lo amaba. Pero su odio nos destruyó a todos. Sus ojos verdes, ahora opacos, me perforaron como dagas. Era sobrina de mi padre. Infiltrada desde el principio, las pruebas lo confirmaban. Un cheque antiguo de Antonio a su familia, disfrazado de ayuda caritativa. Pero en sus últimas palabras, antes de que el juez la excusara, murmuró, la estación fue real. El resto. Lo siento. Dudé, por un instante, si todo era otra capa de la telaraña. Marcos, redimido en el último acto, voló desde Madrid para declarar, Javier no actuó solo. Antonio lo empujó al abismo. Su testimonio salvó mi pellejo. Redujeron cargos a homicidio involuntario por el caos en la feria. Pero la prensa me crucificó, el hijo bastardo, víctima o monstruo. Entrevistas con vecinos de La Moraleja pintaban a mi padre como un santo caído, a mí como el diablo con título universitario. Elena, en su nota de suicidio, había legado todo a una fundación para hijos abandonados de irónico, no, excluyéndome por daños irreparables. En prisión, el tiempo se estiraba como chicle. Leí vorazmente Dostoyevski en ediciones raídas. Galdós para entender el alma española podrida por el orgullo. Escribí cartas a Raúl, mi tío olivarero, que ahora dirigía una cooperativa modesta en Valencia. Tío, la sangre de Miguel nos une. Perdono más venganza. Él respondió con fotos de olivos frutales, perdón, sobrino. La tierra no guarda rencor, solo da frutos. Pero yo no era tierra, era mosto revuelto, ácido y dulce. Lucía me visitó una vez, separada por cristal y micrófonos. Estaba embarazada al de mí, juró. Huyamos cuando salgas. A Valencia, con Raúl. Empieza limpio. Lágrimas en sus mejillas. Reales esta vez. Creí, o quise creer. El niño sería mi twist final, una oportunidad de romper el ciclo, o perpetuarlo con mano vengativa. Si es verdad, Lucía, te esperaré. Pero si mientes. Ella tocó el cristal, no más mentiras. Solo nosotros. Salí tras 3 años, con una tobillera electrónica y un mundo cambiado. La bodega Ruiz era un museo de ruinas, vendida a corporaciones anónimas. Madrid me escupió, amigos fantasma. Familia disuelta. Fui a Sevilla primero, a ver a Lucía. El niño, un varón llamado Miguel, tenía mis ojos y su marca de nacimiento, prueba irrefutable de mi linaje real.
La abracé. Perdón fluido como vino joven, empecemos. Amor. Sin estaciones ni abandonos. Pero el pasado es un vino añejo que no se desecha. Marcos me contactó. Hay un sobre de tu padre. En el notario. Legado final. Viajamos a Madrid. El AVE traqueteando como mis nervios. El notario. Un viejo ceñudo con bigote de mosca. Nos entregó un maletín, no dinero, sino cintas de video. Mi padre. Grabado en su celda, Javier. Si ves esto, es porque fallé en decirte vivo. Te abandoné porque temía que supieras, no solo no eres mío, sino que yo maté a Miguel en un accidente de coche, cubierto por Elena. La estación fue mi penitencia, para que sufrieras como él sufrió. Perdóname, o no. Pero vive. El twist definitivo, mi verdadero padre, muerto por las manos de Antonio. No robo de herencia, sino asesinato encubierto. La rabia renació, pero ahora templada por el llanto de Miguel en brazos de Lucía. ¿Venganza final? ¿Exhumar el cuerpo? ¿Demandar póstumamente? ¿O dejar que el río Guadalquivir se lleve los secretos? Elegí, por primera vez, la misericordia torcida. Quemamos las cintas en las orillas del río, cenizas flotando como promesas rotas. Raúl nos recibió en Valencia, olivos extendiendo ramas como bienvenida. Plantamos una vid nueva, híbrida de Rioja y Olivar, Ruiz o Miguel, un vino que contaría nuestra historia sin sangre. Pero en las noches, cuando el niño duerme, sueño con la estación. Y susurro, la sorpresa real fue sobrevivir. No para vengar, sino para renacer. Belenche nos acogió como una madre indulgente, con sus playas de arena fina y naranjos que perfumaban el aire de promesas cítricas. Instalamos en una finca modesta heredada de Raúl, lejos de los viñedos grandiosos de La Rioja, pero rica en historia no manchada de traiciones. Lucía floreció allí, su vientre redondeado dando paso a Miguel. Un niño de risa contagiosa que gateaba entre olivos como si el mundo fuera su lagar personal. Yo, Javier Ruiz o Miguel, como decidí llamarme en silencio, trabajé la tierra con manos que ya no temblaban por rabia, sino por esfuerzo honesto. Vendimiábamos juntos, Lucía y yo, pisando uvas con pies descalzos. El jugo rojo entre los dedos, recordándonos que la sangre podía ser dulce si se fermentaba con tiempo. Raúl era el patriarca perfecto, un hombre curtido por sols implacables, contando historias de Miguel, mi padre, alrededor de fogatas crepitantes. Era un soñador. Tu padre murió en esa curva traicionera porque Antonio lo emborrachó adrede, celoso de Elena. Pero no llores rencor. Chico, planta árboles en su nombre. Plantamos vides resistentes, injertadas con la cepa robada de Ruiz, ahora purgada de veneno. Nuestra primera cosecha, sangre nueva, se vendió en mercados locals, etiquetas con una maleta abierta bajo un sol naciente, homenaje a la estación que me forjó. Marcos visitó una primavera, demacrado pero libre de deudas paternas. Javi. Miguel. Lo siento todo. Lo perdoné con un abrazo y un vaso de nuestro vino. Pero le advertí, la familia se elige. Hermano. No más sombras. Él se quedó un mes, ayudando en la finca, cortejando a una sobrina de Raúl con torpeza encantadora. La red de uvas amargas se disolvió, sus miembros, sanados por justicia poética, se dispersaron como semillas al viento. Elena, en su lecho de muerte, depresión convertida en cáncer. Ironía cruel. Me mandó una carta final, hijo. La estación fue mi error mayor. Te di vida, pero te quité infancia. Vive por mí. La leí en la playa de la Malvarrosa. Olas lamiendo mis pies como absolución. Lloré por primera vez sin odio. Sal mezclada con mar. Lucía, a mi lado. Sostuvo a Miguel, somos suficientes. Amor. No más cadenas. Pero el clímax residual llegó en otoño.
Cuando un periodista de El País rastreó nuestra finca. Víctor, el cínico de antaño. Ahora con canas y un Pulitzer en el bolsillo, gracias a mis cop. Miguel Ruiz, ¿el hijo vengador se convierte en viticultor? Cierre del círculo. Lo invité a cenar paella de Raúl. Vino nuestro. Conté todo. Sin filtros, la estación. Los twists. El disparo al aire que fue mi rock bottom. La venganza es un vino que se acaba. Víctor. Ahora, hago el mío. El artículo salió equilibrado de la traición al triunfo, la redención de un abandonado. Vendió botellas como pan caliente, pedidos de Madrid, Sevilla, incluso La Rioja irónicamente. Mi padre, en su tumba anónima, recibía visitas mías mensuales, papá, te perdono. Porque odiarte me mataba más que a ti. Miguel creció fuerte, ajeno a las sombras. Le conté la historia a los 10 años. En una noche de estrellas valencianas, tu abuelo me dejó en una estación como broma. Pero la sorpresa fue que me hizo libre. El río. Inocente, qué tontos los abuelos. Lucía y yo envejecimos juntos. Arrugas como surcos en corteza de olivo. Haciendo el amor con ternura renovada. La vida, al fin, fue mi venganza perfecta, no balas ni ruinas, sino raíces profundas que nadie podía arrancar. Y en cada botella de sangre nueva, un brindis silencioso por los abandonados que renacen, por las traiciones que forjan diamantes del barro. Fin.